Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12.
Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12.
Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12.
Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12. Enséñanos a contar nuestros días, de modo que nuestro corazón adquiera sabiduría. Salmos 90:12.